Miembronan di prensa, bon bini na e conferencia di prensa awe djaluna pa asina nos por informa nos comunidad ariba e ultimo desaroyonan, especialmente rond di e palabracionnan cu a worde haci y finalisacion di acuerdonan entre Gobierno di Aruba cu Valero y Gobierno di Aruba cu Citgo. Pero prome cu esey mi tog kier a comparti cu bosonan e informacionnan ultimo cu nos tin ariba e tempo cu a pasa Aruba cu orkan Matthew. Nos ta sumamente gradicido na nos Creador cu sigur a cuida nos isla un biaha mas di e pior tempo cu por yega tambe na nos suelonan. Tambe nos ta sumamente gradecido na tur e organisacionnan den nos comunidad cu a contribui grandemente pa Aruba tabata prepara optimalmente pa atende cu e reto di tempo cu tabata biniendo nos direccion cu a pasa pa nort di Aruba cu naturalmente tabata tin hopi awacero, olanan grandi y biento tambe, pero ora cu nos inventarisa e dañonan cu a worde causa nos tin cu bisa cu nos tabata un isla bendiciona y cu nos comunidad tambe tabata sumamente motiva y solidario pa hunto nos por a enfrenta e reto aki. Y desde aki tambe un palabra di gratitud na henter e operacion di Rampenbureau cu a traha di dia anochi desde e prome señalnan tabata bini cu tin un tempo grandi den direccion di Aruba. Nos a reuni y trece tur e organisacionnan hunto cu tin un rol importante y tin un responsabilidad grandi den momentonan asina. Y nos por a mira tambe accion hopi cla di parti di nos cuerpo policial cu a pone dos warda stret cada bes di 180 polis pa ta prepara pa cualkier eventualidad, yegando un punto di 360 polis cu tabata poni riba schema di trabou pa momento cu algo tabata necesario pa nos por tuma e accionnan corecto na momento cu esaki ta necesario. Nos bomberonan tambe tabata den full operacion. Nos comandant tambe de Cuba a tuma liderazgo tambe di e organisacion nucleo cu tabata prepara pa tur eventualidad. Nos Departamento di Salubridad Publico, tanto hospital como servicio di ambulans den cuater diferente area nos a crea postonan cu tabata utia tambe cu personal cu por a duna cuido di emergencia. Hospital tambe tabata full den operacion pa por atende cu emergencia y un cantidad mas grandi di personanan cu por a bay yega pa pidi asistencia medico. Nos Departamento di Meteorologico Dienst a traha tambe di dia anochi pa duna nos pais e pronosticonan cu nos tabatin mester. Un organisacion cu a traha y te awe ta trahando di dia anochi cu nos kier gradici tambe awe ta DW, DW completo, e ekipo tecnico di Marlon Cruz te cu tur e personal di DW, pero sigur un palabra di aprecio grandi ta bay na e ekiponan, e ploegnan cu a traha dia y nochi ariba e beachnan pa haci nos beachnan limpi pa asina e industria turistico naturalmente sufri menos daño posibel di e tempo cu tin. Te ainda e trabounan aki ta canando riba nos beachnan. Nos tin otro areanan tambe. Den fin di siman mi a combersa cu señor Greg Peterson pa locual ta trata e dañonan di e camindanan cu ta core den nos Parke Nacional Arikok cu tambe a sufri hopi daño cu n'e momentonan aki mayor parti ta e four wheel drivenan por tuma e camindanan den parke y autonan un poco mas fini n'e momentonan aki no por core den parke y p'esey tin un trabou grandi pa haci tambe pa nos por drecha tur e camindanan cu ta core den nos Parke Nacional Arikok. Tau tin hopi reto pa Elmar, diferente caminda coriente bay, tau tin diferente cas caminda tau tin kortsluiting, tau tin areanan tambe caminda cu lamper y strena a causa daño na casnan y tambe na e coriente, e sistema di coriente den diferente area di Aruba cu tau tin mester atencion di biaha. di Elmar y esey nan a duna tambe. Nos tin dos cas caminda cu daknan a sufri daño, pero por lo general nos tin cu bisa cu nos a surpas'é den un forma cu nos comunidad por wak bek cu gratitud cu no un pior tempo a asota Aruba y tambe cu un sentido grandi di solidaridad. E bes aki nos a enfatisa hopi tambe e apoyo cu cada persona por duna na nan bisiña, tene cuenta cu ora cu awa yena den un cura, hopi bes si bo asisti bo bisiña pa traha un buraco den e muraya pa e awa por bay na e punto mas abou, ta un tema cu hopi bes ora nos cana den e barionan nos tabata mira cu esaki ta algo cu tog tabata disculpa tabata stroba e fluho di awa ora cu e e acuerdo no tabata bon defini entre bisiñanan, e ora ey bo por haya cu na e momento critico ta surgi mas un discusion y si bo anticipa riba esaki den bon comprendimento bo por evita esaki despues haciendo palabracion tambe ken ta eventualmente drecha un un buraco asina of por ta eventualmente ta lag'é permanentemente den un forma un poco mas structura cu un sistema di tuberia. Tur esaki ta posibel si nos anticipa ariba e retonan cu nos conoce na unda tin inundacion y tanto den e casnan individual caminda cu tin inundacion ta hopi conoci, pero tambe e barionan ta conoci. Y den e caso e bia aki hopi preparacion a worde haci. Tin hopi infrastructura nobo tambe, duikersnan y canalnan cu a funciona hopi bon y p'esey nos por ta hopi gradicido cu nos pais ta bin organisando su mes mas miho pa por atende cu tipo di retonan asina. Na Marina di Reino Holandes tambe un palabra di gratitud cu nan a responde positivamente riba un peticion di nos na Minister di Defensa pa ta pendiente y dispuesto pa duna servicio y asistencia si esaki ta necesario. A pone doshen persona, manschappen, den Marina e anochi prome cu e orkan mester a pasa Aruba y a pone esakinan pendiente pa cualkier asistencia cu mester a duna. Gracias a Dios hunto cu e Marina Kazerne y Arumil nos no mester a apela riba nan, pero si nos ta hopi gradecido tambe na comandant nobo cu Marina tin pa su contribucion tambe pa a haci esaki posibel. Y otro instancianan priva, NGO's-nan, manera Rode Kruis, cu tur a duna nan cooperacion, Departamento di Asuntonan Social, Departamento di Salubridad, tur e diferente ministerio y departamentonan, nos ta hopi gradecido na nan contribucion tambe y asina nos por bisa cu nos a haña un experiencia mas pa prepara nos mas miho pa tipo di situacionnan asina y nos por bisa tambe cu locual nos ta mira ta un sentido di concientisacion mas halto cu anteriormente nos tabata conoce na Aruba. E por ta un poco un reto pa esnan cu ta encarga cu e pronosticonan di tempo cu tanto hende ta mira hopi fuentenan di informacion ariba con e tempo ta desaroya. Tin hopi weather channel, hurricane centers riba internet y esey tin bes ta pone cu e trabou di esunnan cu tin cu duna e relato ta wordo cuestiona. Sin duda un peso adicional pa esnan cu ta haci e trabou manera señor Mark Oduber, pero na otro banda mi tin cu bisa si cu e ta contribui na haci nos comunidad mas consciente, pasobra nos comunidad mes por mira ariba websites, ariba weather channels, ariba hurricane center sitesnan cu e tempo ta real y cu locual ta bin ta grandi y e ta menasante y esey ta haci cu e comunidad ta mas participativo tambe den e preparacion y esey sigur ta un aspecto positivo di e hecho cu tin asina hopi fuente di informacion pa prepara nos comunidad pa temponan asina. Nos a repasa durante henter fin di siman tur e sitionan caminda cu nos a anticipa cu lo por tin consecuencia di awacero of consecuencia di e olanan y biento. Nos a bai tanto prome den e sitionan personalmente a bai bishita e sitionan, a bai inspecciona e canalnan, e duikersnan y despues di e sucedido tambe cu hopi miembronan di prensa tambe, mi kier a ta agradecido tambe. na e miembronan di prensa ku hasi un tremendo trabou den informá nos komunidat, tantu promé, durante i despues di kon e situashon di Matthew a desaroyá pa pais Aruba. I mester bisa ku e bishita na tur e sitionan despues tòg ta mustra bo na unda nos ta mas delikado komo pais, sigur na e front di nos beachnan. Ta bisto ku ora ku lamar lanta praktikamente nos ta hopi vulnerabel pa e kambio aki di tempu i naturalesa. P'esei nos tin ku traha hopi duru pa rekobrá kaminda ku beachnan bai kompleto, manera na Tamarijn ku Divi Divi i otro áreanan kaminda nos tabatin toneladasnan i toneladasnan di yerba di zeewier ku a subi nos beachnan i ku te ainda nos ta trahando pa nos kita esakinan i hasi nos beachnan bunita, blanko bèk manera ku e ta rekonosí den mundu. I finalmente Mi kier a tòg kompartí ku nos komunidat tambe durante e bishita na e diferente hotelnan i e diferente beachnan nos a papia ku hopi turista i ta hopi bunita pa mira tòg ku turistanan tin biaha ta bin Aruba pa sinku seis dia i ku un tempu asina tres òf kuater dia nan no por a disfrutá di Aruba manera nan ta disfrutá normalmente i tòg Hopi ku a aserká mi a bisa mi ku nada di nan stimashon, afekshon pa Aruba ta kambia. Nan ta keda sumamente positivo pa ku nos pais. Nan ta komprondé ku esaki ta un aspekto di naturalesa ku Aruba naturalmente no por yuda kesei. I nan a bisa mi, sigurá mi ku otro aña nan ta bèk i esei sigur ta un sintido tòg di reenfuerso di nos tambe pa cu e forma con nos ta ricibi nos turistanan na Aruba. Nos ta sinti nan loyalidad y nos e ora ey tambe ta reenforsa nos loyalidad pa duna nan e mihor tempo posibel bishitando Aruba. P'esey mi kier a finalisa e parti aki di e tempo cu a pasa rond riba banda di Aruba. Sa si tin algun pregunta riba e tema e prome ku nos sigui ku Citgo. Miembronan di prensa, e konferensia di prensa awe mainta ta enfoká grandemente riba e echo ku un di òktober ofisialmente Citgo Aruba Refinery ta esnan ku ta manehá e refineria di Aruba. Un kompania keda establesí ku ta Aruba Refinery Company ku ta esun ku ta doño di e refineria i e kompania a keda establesí ofisialmente. Señor Alvin Koolman ta e direktor general di e kompania. Nos ta sumamente orguyoso ku nos por a haña un arubiano ku a kontribuí grandemente den e proseso aki pa nos por a yega na e akuerdo huntu ku e ekipo di Minister De Meza pa nos por a yega na e akuerdo ku awe nos tin un operador pa e refineria i nos tin un kompania propio shen por shento di Aruba ku ta doño di henter e fasilidat desde un di òktober i desde un di òktober tambe e akuerdo di hür ku lease ku Citgo a drenta na vigor i tòg awe ta bon pa nos repasá un rato pasobra den tur e diferente momentonan ku nos a atendé ku partinan di akuerdonan, nos tabatin akuerdo ku Citgo ku nos a firma na Venezuela, despues nos tabatin akuerdo ku Valero, despues nos tabatin e proseso pa kana ku e leinan ku mester a pasa den parlamento pa outorisá gobièrnu pa tur e akuerdonan aki por drenta na vigor. Nos tabatin tur e momentonan ei i awor ku e momento ta real ku e ta un realidat ku e refineria ta di Aruba, ku e refineria a wòrdu gelis per un di òktober ku Citgo. Ta importante un rato pa nos para keto pa realisá e impakto ku esaki ta nifiká pa Aruba. E impakto ta enormemente positivo. Un pais ku na 2009 tabata pará riba Mitar pia mi ta bisa pasobra no tabata un pia ni completo pasobra nos tabata depende unicamente di turismo pasobra Valero a para su operacion y parando riba mitad pia cu un turismo cu a cay e tempo ey cu casi 30% pa motibo di impacto internacional di crisis mundial caminda cu hasta aerolineanan grandi manera KLM. a stop di bula Aruba, American Airlines a reduci drasticamente su vuelonan pa Aruba, nos tabatin situacion di barconan crucero importante manera Carnival Cruises cu a para di bin Aruba, un situacion sumamente debil, fragil, entrada di gobierno tambe a cay dramaticamente e tempo ey y nos tabatin tambe cu e refineria no tabata den operacion. Awe, shete aña mas leu, nos por bisa cu nos turismo a crece grandemente, mas di 30%. Nos tabatin 800,000 turista e tempo, nos tin 1.2 miyon turista cu ta bini via di nos aeropuerto. E revenue per available room, cu ta un di e benchmarks importante pa bo midi tambe e balor di nos pais como destinacion turistico, a subi tambe cu 30%. Nos minister di turismo, Otmar Oduber, cu ATA, a haci un tremendo trabou pa awe nos ta para den e posicion ey, pero a keda cu nos tabata finalmente hasta ora nos a recupera e pia ey, nos a inverti hopi pa duna economia un impulso y un estimulo pa por a recupera cu inversionnan grandi cu nos a haci den renovacion di nos infrastructura, nos centronan di ciudad, nos barionan, nos scolnan, cu impulsonan grandi tambe pa poder di compra, cu reparatietoeslag, tanto pa esnan bou di 2500 florin te cu minimumloon, reparatietoeslag pa nos grandinan, schoolkindertoeslag pa esnan di menos recurso, aumento di bijstand, indexering pa empleadonan publico, aumento di voorjaarspremie, najaarspremie pa empleadonan publico, introduccion di un pensioen general pa nos hendenan. Tur esaki a yuda nos pa restablece nos mes como pais, como un pais cu un economia fuerte. Sin embargo, nos a keda cu nos tabata depende di industria turistico y inversionnan cu gobierno tabata haci pa duna estimulo na nos economia y tabata falta un motor mas pa ranca den sector priva pa realmente nos por bisa e recuperacion ta completo y nos por cuminsa cana den direccion di un pais cu un economia sostenibel y cu por wordo comparti tambe cu nos conciudadanonan den e mihor forma pa garantisa cu e progreso economico tambe ta bira bienestar di cada ciudadano. Y awe cu e hecho cu e reapertura di refineria a bira un realidad, rehabilitacion a start desde 1 di october, esey a wordo confirma na nos tambe door di e personanan di Citgo cu ya caba e biddingnan ta efo pa e rehabilitacion di refineria por inicia. Y e cifranan cu ta importante pa nos tene na bista na momento cu nos papia di reapertura di e refineria, e regreso di e di dos pia di nos economia, ta cu e refineria ta representa entre 12.4% y 15% di bo GDP. Tur e añanan aki nos mester a hasi sin dje y imagina bo cu tog unda bo core riba Aruba bo ta mira cambio, bo ta mira progreso, bo ta mira inversion y tur esaki nos a logra di hasi sin e motor adicional aki di e refineria cu awor ta bek cu ta representa 15% di nos GDP. E impacto mayor di e inversionnan di rehabilitacion lo ta den e añanan 2017 y 2018. E refineria tin ku bai invertí entre 500, 600 mion dòler pa asina e refineria por ta den un estado pa por kuminsá refiná krudo atrobe. I e invershon ei ta bai signifiká ku mas di 2500 persona, kasi 3000 persona ta bai wòrdu tumá den servisio. Entre 500 pa 600 persona direktamente den e refineria, personanan ku den pasado tambe a perkurá pa Valero, pa El Paso i Coastal por a operá, ta personanan ku un kapasidat grandi, rekonosí tambe mundialmente, pasobra hopi di nan, meskos ku Alvin, a haña trabou internashonal pa motibu di nos kapasidat di por manehá refineria. Nos ta spera ku gran parti ta bin bèk. Nos ta kontento ku Minister Paul Croes ta hasiendo un trabou grandi pa mira kon nos por aloká e arubianonan ei, e siudadanonan por ta ku ta residensiá na Aruba hopi aña kaba tambe, ku tambe a traha den refineria hopi aña, ku huntu ku nos hendenan ku a nase aki i otronan ku no a nase aki pero ta biba hopi aña na Aruba ku tambe a forma parti di e bida di e refineria, ku nan por ta esnan promé ku ta haña e trabou den e rehabilitashon. i e operashon di refineria. Esei ke men ku 3000 persona por bai haña un trabou. Gobièrnu ta bai sostené nan i Minister Paul Croes djis aki ta bai splika kon gobièrnu ku Citgo Desk i tambe ku lèsnan ku ta bai wòrdu duná na IPB, na EPI pa por yuda hóbennan tambe haña kualifikashon pa por traha den e mundu industrial. Kon gobièrnu lo hunga un ròl den esaki pa perkurá ku nos tin sufisiente hende lokal pa awe, mañan i otro mañan por traha den e refineria. Henter e transakshon di Valero pa Aruba i di Aruba lease ku Citgo tabata tin naturalmente un impakto ekonómiko i un impakto finansiero direkto pa gobièrnu tambe. Na promé lugá, durante henter e periodo di Coastal pa El Paso pa despues Valero, nos a pone den funcion durante e añanan ei un acumulacion di un fondo cu yama Environmental Trust Fund cu ta 19.1 miyon di florin cu awor ta bay wordo dedica na haci limpiesanan cu nos a tuma como nos responsabilidad pa haci cu e fondo aki y esakinan ta limpiesanan cu ta importante pa especialmente e areanan cu Aruba ta bay keda cune unda nos ta bay pone un solar park unda tambe ta bin e operacion di e fabrica di alga y otro limpiesanan cu ta hopi importante cu mester wordo haci. Banda di esey nos a hasi un settlement agreement ku Valero ku finalmente a produsí un 30 mion di dòler ku Valero a paga pais Aruba i esaki a bai via di e Aruba Refinery Company i esaki finalmente lo yega tambe via di dividend na gobièrnu na pais Aruba ku ta kasi 60 mion florin ku ta e settlement sum ku Aruba ta haña. Tambe, ora ku a finalisá e kuentanan ku Valero, a hasi un inventarisashon di tur e impuestonan pendiente ku Valero tabata tin, tur e diferente tipo di impuestonan ku Valero tabatin pendiente, i na despedida Valero a paga 26.2 mion florin tambe na impuestonan pendiente ku nan tabatin ku a bai direktamente den e kaha di pais Aruba, ku siguramente tambe ta yuda fortifiká e situashon di finansas públiko di pais Aruba. VMSA, ku ta e kompania ku ta doño di henter e supministro i e supply di gasolin, fuel oil, tambe jet fuel pa tur e avionnan ku ta bin Aruba. E kompania ei tin un balor di 40 mion florin ku a wòrdu traspasá dor di Valero pa Aruba i durante e siguiente lunanan aki ta bai disidí si e kompania aki ta bai kai bou di Aruba Refinery Company òf bou di Utilities. En todo kaso a disidí ku e kompania aki ta keda un kompania públiko, e ta keda den un di e NV's-nan ku tin ku Aruba ta 100% doño i na momento ku e transferensia ofisial tuma lugá pais Aruba lo haña 40 mion florin for di si ta e kompania di utilidat òf si ta for di Aruba Refinery Company ku finalmente ta keda ku VMSA ku Aruba ta haña esaki tambe probablemente pa presupuesto 2017. Un otro fondo, un otro kantidat di entradanan ku nos no tabata konta regularmente riba dje ku ta bin adishonal, ku tur esaki siguramente ta kontribuí grandemente tambe na e hecho ku otro aña presupuesto di Aruba su deficit lo ta 0.5%, praktikamente un balanced budget i pa un pais ku a bini na 2009 for di un deficit di 5 pa 6%, pa otro aña nos tin un presupuesto ku ta yega na 0.5%, praktikamente un balanced budget, tumando na kuenta ku nos no a sigui e kurso dramátiko di ousteridat ku hopi pais a hasi na momento di krísis i a pone nan pueblo paga pa e krísis mundial. Nos a eskohé un otro rumbo, e tabata punto di diskushon den Reino, pero awe nos por mira Aruba ku un ekonomia fortifiká. y cu un base social mucho mas husto, ainda no manera cu nos ta desea, pasobra ainda tin mucho pobresa den nos pais, ainda tin mucho hende cu falta di recurso, cu necesidadnan, pero si bo mira con Aruba a atende cu e crisis cu nos no a pasa e cuenta pa medio di un cantidad di aumento di impuesto pa e pueblo paga pa e crisis, pero nos al contrario a inverti den e poder di compra di nos hendenan hustamente den e momento di crisis y pa bisa awe cu e politica aki tin e resultado cu nos ta bay yega un balanced budget. Mescos cu e paisnan cu a bay austeridad a yega balanced budget, pero ora bo mira e situacion di nan poblacion, nan a pone nan poblacion sangra pa a yega na e balanced budget y Aruba a escoge un otro rumbo, un rumbo di inverti, stimula economia, sostene esnan mas vulnerabel den e momento mas delicado y Aruba tambe ta yega balanced budget, pero cu un balansa mucho mas positivo pa e poblacion cu compara cu e otro paisnan cu a escoge sin misericordia un cantidad di medidanan feroz caminda cu a kita bijstand di esnan cu handicap, a kita acceso medico pa un cantidad di persona, a para programanan social den hopi pais cu ta cerca di nos den Reino of den Europa. Nos a mira esaki. E escogencia tabata ta, tin un crisis, tin un deficit, laga pueblo paga p'e. Y nos a bisa, tin un crisis, tin un deficit, pero pueblo no ta esun cu a caus'e. Nos no ta kere den e rumbo di pasa e cuenta aki pa nos poblacion. Nos a inverti pa Aruba por sali padilanti y awe cu orguyo nos por bisa esey ta e resultado tambe. Nos ta saliendo padilanti, deficit ta reduciendo y pa otro aña y 2018 poco poco nos ta bay mira cu e debe di pais Aruba ta baha tambe. Simpel hecho cu bo no tin deficit mas y bo GDP ta crece, e percentahe, e cifra absoluto di bo debe den comparacion, den percentahe cu e GDP cu ta crece, bo ta bay mira cu e percentahe di bo debe ta bay reduciendo sin cu ainda bo a paga ariba e debe, bo ta bo ta financia locual bo ta worde cobra pa debenan bieu, pero simplemente door di e hecho caba cu bo GDP ta creciendo y bo tin un balanced budget, bo ta bay mira cu bo debe total den percentahe ta bay bahando na 2017, 2018, 2019, algo cu tabata un tema di discusion tambe den nos pais na momento cu nos a escoge pa sostene nos pueblo den crisis, a papia di debe y awe nos ta mira cu debe 2017, 2018 ta bay reduciendo pa motibo di e vision y e forma cu nos atende cu e reto cu nos pais a enfrenta na 2009. E cantidad di placa cu ta bay drenta tambe pa locual ta divisas. Ta importante pa nos tur realisa cu Aruba ta importa casi 100% di tur locual nos ta come akinan, tur locual nos ta cumpra, si ta auto, si ta aparato electronico of ta paña of ta cuminda, nos ta importa gran parti di esaki. P'esey nos ta usa dollarnan cu nos tin na Banco Central, nos ta usa e dollarnan ey pa paga pa importacion di nos pais. E dollarnan ey nos ta haya n'e momentonan aki pa un parti grandi for di locual turistanan ta laga Aruba. Y di momento cu bo unico fuente di dollar ta bo industria turistico, e ta un reto mas grandi pa bo tin suficiente dollar versus e import di e cantidad di locual nos ta importa na Aruba. Y desde cu e refineria cera nos a mira cu el a bira, realmente nos a keda cu reservanan di tres, cuatro, cinco luna, pero toch bo tabata mira cu e no tabata mes facil pa mantene reservanan halto di dollar sin e refineria. Cu e refineria e influx di divisas ta bay ta enormemente grandi y ey tambe bo ta bay mira un consolidacion grandi di e posicion di locual nan ta yama e betalingsbalans di Aruba, cuanto dollar ta drenta, cuanto dollar ta sali, e balansa ey ta bay ta sumamente favorabel cu e contribucion di e operacion di refineria na Aruba. Locual tambe ta bay ta un impacto hopi positivo. Ta algo importante pa nos tur realisa cu nos tin un sistema di pensioen cu ta AOV cu ta wordo paga door di tur esnan cu no ta pensionado cu ta paga un prima cu ora e drenta ta wordo paga inmediatamente den forma di pensioen na esnan cu ta pensionado. Ora cu e grupo cu ta riba edad di pensioen ta bay creciendo. y e grupo cu tin cu ta trahando ta bira mas chikito pasobra tin un vergrijzing, e ta un presion hopi grandi ariba bo fondo di pensioen. E hecho cu bo ta bay haña 3000 persona mas cu ta bay traha, cu ta bay yuda contribui na bo primanan di AOV, ta bay aun mas fortifica e posicion di nos AOV y sigur cu tur e pasonan cu nos a tuma caba di reforma ta bay consolida ainda mas fuerte e fondo di pensioen di SVB y p'esey tambe nos por ta hopi contento cu e impacto cu e refineria ta bay tin ariba e fondo di pensioen di nos grandinan. Banda di esey, AZV ta traha den un forma similar. Naturalmente tur hende por haci uso di salubridad di e asistencia medico basa riba e karchi di AZV, pero e estadisticanan ta mustra cu mas grandi un hende bira, mas uso e ta haci di cuido medico, y esey ke men cu bo ta mira tambe cu tin un relacion entre e cantidad di hende cu ta traha y cu ta contribui via di primanan of via di BAZV pa nos tin suficiente fondo pa cuido medico versus esnan cu ta haci uso di e cuido medico basa ariba e seguro di AZV. Awor cu bo ta bay haña entre 2 pa 3000 persona adicional cu ta bay ta den un edat relativamente saludabel, personanan fuerte, ku no por ta ta bai hasi mes hopi uso di e azv ku nan ta kontribuí si na e prima, e ta bai yuda konsolidá tambe e fondo di azv i esaki ta un otro kontribushon importante. Banda di esei tin e kontribushon di loonbelasting i tur tres Di e fuentenan aki, e loonbelasting, winstbelasting i e premium ta wòrdu kalkulá na 90 mion florin adishonal pa gobièrnu tur aña, ku ta un otro kontribushon supstansial di e operashon di e refineria pa Aruba. Banda di esei bo tin e minimum profit tax ku ta 10 mion pa aña. E aña aki nos ta haña un kuartal naturalmente i e lease tambe nos ta haña un kuartal, pero otro aña nos ta haña full e suma pasobra E ta den full operashon otro aña den sentido ku e ta den lease na Citgo i ora ei nan ta kumpli ku tur e deber di e 10 mion dòler na belasting i e 10 mion di e lease i esaki huntu ku tur e sifranan ku mi a menshoná lo ta un kontribushon hopi hopi grandi pa pais Aruba. Mi kier a felisitá Señor Alvin Koolman ku e posishon di Director General di Aruba Refinery Company, tambe señor Richard Arends ku a enkabesá e komishon, e delegashon ku a negoshá, nos Minister di Energia Mike de Meza ku a gara e proyekto aki desde su promé momento te su final ku un fervor grandi a hiba e Negosiashonnan, e diálogonan te na un final positivo i ekspresá na dje tambe desde un distansia un biaha mas felisitashon na Mike i Brigitte ku e graduashon di nan yu muhé Melissa komo dòkter despues di seis aña konsekutivo sin pèrdè un aña a terminá eksitosamente su estudio i awor ta bai spesialisá, un motibu grandi pa famia Avery y famia De Meza ta hopi orguyoso y hopi contento. Cu esey miembronan di prensa mi kier a pasa palabra pa. Sí, un pregunta no. Pasobra e ultimo comunicado di prensa di CFT ta bisa cu pa loke ta aña 2016 manera cos ta pinta bo, lo no yega na e norma cu ta stipula pa e deficit, e presupuesto, deficit presupuesto di gobierno. Awor cu E puntonan ku bo a trese padilanti aki por kita e preokupashon ei di CFT for mesa? Sí, nos a reuní ku CFT. Nan a pronostiká ku sin konta e efektonan di refineria pa 2016, nan a kalkulá ku Aruba lo yega na 2.1 i no 2.0 por ciento di deficit. Mi mes ta pensa 2.1, 2.0, pero nan ta ei pa controla pa e ta 2.0, ke mi ta comprende e posicion, pero sin duda cu e impacto cu no a wordo incalcula, nos a warda te na momento cu tur ley a pasa parlamento y awor ta bay un suppletoire begroting cu ta corigi e begroting di 2016 cu ta tuma na cuenta e Entradanan ku nos ta haña a base di e transakshonnan di e refineria, e ora ei nos ta sigur ku e 2.1 lo ta 2.0 òf asta bou di 2.0. I pa 2017 nos ta sigur ku tur e efektonan di e reapertura y e inversionnan pa rehabilitacion di refineria lo trece nos cu un crecemento economico di 5 a 6% na e 0.5%, pero nos tin cu keda vigil'é di cerca. Mi mes ta desea pa no unicamente nos logra e 0.5% di deficit otro aña, pero cu tin un poco spacio tambe pasobra un principio grandi di e gobernacion aki ta no unicamente un finanzas publico sostenibel, pero tambe un economia y bienestar general comparti cu nos comunidad. Y pa compartié esey loke men un tiki spacio pa un ahuste di bijstand, di salario minimo, di reparatietoeslag, cuentanan di utilidad cu sigur nos lo ke reduci pa no unicamente bisa Aruba ta crece, E finanzas publico di Aruba ta mehora, pero pueblo tambe tin cu mehora den e proceso aki y esey ta e ideal grandi di e gobierno aki y mi ta spera cu durante e siguiente simannan nos por presenta tambe un suppletoire begroting 2017 cu ta ilustra e vision aki y e linea importante social aki di e gobierno aki. Toch un punto awor ta un tiki discusion riba e finanzas e parti cu Valero ta ta pasa pa e kaha di gobierno via tax, via e belasting. Kiko ta e e suma neto? Pasobra bo a comprende ku un sierto suma mester bai pa pa belasting. Kiko ta e suma neto ku ta drenta e kaha di gobierno via e belasting? E belasting direct di Valero ta, sorry, di Citgo ta stipula den e ley ku eigenlijk nos a pasa kaba tempo ku nos a hasi settlement agreement ku Valero ku ta dies miyon dollar pa aña ku ta un fixed winstbelasting. Rain or shine, si nan gana plaka of nan no gana plaka, nan tin ku paga nos dies miyon dollar pa aña. Esei ta pa e promé tres añanan i e di kuater aña e lo bira djes ocho punto sinku miyon. E ta subi. E promé tres aña nan ta paga dies miyon. P'e aña aki dor ku nan a kuminsá per ein oktober nan ta paga un kuart di esei pa tres luna i nos tin tambe E lease, ku tambe ta dies miyon dòler pa aña, e aña aki tambe nos ta haña un kuart di e lease, pa motibu ku ta tres luna nan ta lease e aña aki, e otro aña pa e siguiente diesinku aña nan ta lease anualmente. I bo tin e sumanan ku Valero mester a paga nos ku ta kontribuí tambe na e kaha di gobièrnu. 58.4 miyon ta e settlement sum, anto e final tax payment ta 26.2 miyon. Di e suma ei, ku sierto kantidat di plaka ta pasa pa pa di belasting ainda òf òf se ta. E settlement sum, 58.4 miyon, kasi tur ta bin pa e kaha di gobièrnu i e final tax payment a bai pa gobièrnu kaba, el a wòrdu pagá na Belastingdienst kaba. I di parti di e benta di VMSA mester bin ainda probablemente na 2017 ku ta un otro 40 miyon. I Tur e winstbelasting, loonbelasting, AOV ku a monta einan ku ta 90 miyon ku ta kontribuí na e fondonan di penshun ta. Palabra pa Sint Paul Cruz. Primer Minister, permiti mi un pregunta? Sí, sí. E mesun tópiko. Señor Minister ta ser dilanti un invershon di mas o ménos 500 pa 600 miyon dólar, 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 dólar. Pa poner en operacion e Ya, refineria, correcto? Correcto. Sin embargo, nos a sigui de cerca e desaroyo di di e compañia, su Citgo y PDVSA, su situacion mes financiero cu ta den un reto tambe, esey no ta desconoci Correcto. pa ningun di nos, ta den prensa internacional. Caminda Citgo ta pidiendo un ayudo for di PDVSA di shen miyon dólar pa kuminsá ku e proseso di operashon di refineria i segun komprondé, segun prensa internashonal, ku ainda no a haye. Boso nan a monitoriá e situashon aki de serka ku Citgo i ku e partinan aki, señor? No, nos tabata tin un consultant merikano envolví den tur e proseso aki pa anda di nos konseheronan lokal i tur e konsehonan tabata ta ku Citgo riba su mes Ta un empresa sumamente estabel na Merca, cu un cantidad di refineria, cu un cantidad di gasoline stations na, Richard, cuanto? 6000 gasoline stations na y seis refineria na Merca. Nan tin terminals tambe, 20 terminals. Dus ta un empresa hopi estable. E naturalmente tin un relacion dor cu e ta un dochteronderneming di PDVSA ku kada bes notisianan di PDVSA tambe ta wòrdu akoplá na Citgo, pero ningun di e konseheronan ku nos a papia ku nan a duda ku Citgo ta bai tin e abilidat pa haña e finansiamentu pa hasi e proyekto na Aruba un realidat. Ningun di e instansianan ku a duna nos konseho, ku ta instansianan ku konosementu, a bisa nos ku nan ta hopi sigur, mirando tambe e business case, dus e faktibilidat kiko ta bai sosodé na Aruba, ku e rentabilidat tantu pa Citgo pero tambe pa PDVSA i Venezuela ta bai ta asina grandi ku nan no tin duda ku nan ta bai logra e finansiamentu pa e proyekto aki. Nos tin ta wòrdu primera e kuanta e primer invershon ku nan lo hasi riba e partinan di Mi ta bai laga señor Alvin Koolman duna un deskripshon. Ya kaba, segun a komend'é, e biddingnan a sali pa e invershonnan ku mester tuma lugá den e promé fase. Danki. Bon dia, dama y caballeronan, miembronan di prensa. Bon bini na e rueda di prensa semanal di Gobierno di Aruba. Awe, naturalmente, iniciando e luna di october den un animo hopi optimista. Cosnan importante sosodiendo pa nos pais despues, berdad, di un fin di siman na unda cu Hopi kosnan ku lo por a bai malo no a bai malo. Nos ke gradisí nos Kreador pa esaki i a spar Aruba siguramente di kalamidat hopi mas grandi ku lo por a sosodé. Mi ta bisa un luna optimista pasobra ku siman pasá manera nos komunidat na altura e lei a pasa via Parlamento di Aruba keda aprobá den Parlamento di Aruba pa e refineria di Aruba finalmente ta di nos pais i pa kuminsá e trabounan. Manera m'a bisa na mas ku un okashon pa bisa e coverall i start work pasobra ku mi ta kere e kantidat di trabounan ku e reapertura aki ta bai signifiká pa nos pais ta inmenso, ta grandi. Nos ta papiando di 3000 kupo di trabou ku den momentonan aki lo bai habri pa asina e siguiente añanan, dos añanan nos dilanti lo mira funshonnan den e refineria pa rehabilitá, rekonstruí e refineria aki kompleto. I ta importante pa na e momentonan aki ku bo tin un anunsio ofisial ku e reapertura ta habrí. Finalmente nos mester felisitá tambe señor Alvin Koolman komo direktor nobo di Refineria di Aruba ofisialmente. Awe nos kier a duna un update, un avanse riba e registro di arubianonan, di personanan lokal pa lokual ta traha trata e trabounan den e refineria. E registro aktual, mi mester informá nos komunidat, a yega 653 trahador ku ta interesá pa traha den refineria. Di e 653 trahadornan aki, 220 di nan ta hende muhernan ku ta buskando trabou den refineria i 430 ta hendenan hòmber. Den e kaso aki mi mester menshoná tambe ku di e 653 trahadornan aki, 225 di esnan registrá por medio di e Citgo Desk ta personanan ku a yega di traha den Valero direktamente i alrededor di 430 ta personanan ku sea a traha pa kontratistanan, supkontratistanan den área di refineria i algun di nan tambe ku no a traha den refineria nunka, ku no ta tin eksperensia den refineria, pero ku a mustra interes si pa traha den e refineria aki na Aruba. Nos ta premira ku awe, den e kaso aki 3 di òktober, e sifra aki lo bai ta aun mas, pa motibu ku ofisialmente e lei a keda tratá siman pasá, ofisialmente el a keda aprobá, e lei a keda afgekondigd i tambe nos tin un refineria firmá ofisialmente desde 1 di òktober. I den e kaso aki nos ta premira ku e simannan nos dilanti e kantidat di persona aki lo oumentá Un poko mas tambe pa asina personanan ku ta interesá pa traha den refineria finalmente por traha. E impakto, manera ku mi a menshoné anteriormente, na aña 2009 nos tabata konta ku un desempleo aki na Aruba di alrededor di 12% i e proyekshonnan pa aña 2017 lo ta alrededor di 5%. Mi no kier ta demasiado optimista, kisas esaki por bai asta bou di e 5% aki, pero un redukshon di 12% pa 5% ta trata di un redukshon hopi hopi grandi, di mas di 50% di bo sifra di desempleo, kual ta signifiká mas produktividat, mas partisipashon riba e merkado laboral di nos hendenan lokal. Banda di esnan lokal ku a registrá den e refineria, pa esnan ku kier traha den refineria, tin un kantidat di personanan tambe internashonal ku a manda nan kurikulumnan. Den e kuadro aki mester menshoná ku nos a separá si esnan internashonal ku esnan lokal pa asina nos tin un bon database sentralisá. di e trahadornan local, hinca den diferente categoria di funcion tambe, pasobra esey tambe nos a haci, nos a categorisa e diferente funcionnan, a pone tambe esnan cu tabata traha den Valero y esnan cu lo desea pa traha den Citgo na e momentonan aki, e diferente specialidad tecniconan, e diferente funcionnan cu na e momentonan aki lo wordo tambe comparti cu Refineria di Aruba pa nan tambe tin un bista di cuanto trahadornan local tin na e momentonan aki cu lo por drenta sea directamente den e refineria of sea traha pa un contratista. Mi mester menciona cu den cuadro di esaki tambe oficialmente nos por anuncia awe cu dia dies di october, Esei ta un siman di awe, e oficina di Citgo Desk lo ta habrí na postkantoor na San Nicolas pa asina por atendé e esnan, e clientenan, esnan cu ta interesá pa traha den e refineria. E motibo cu e e oficina aki lo bai iniciá su trabounan na postkantoor San Nicolas dia dies di october Ta ku nos a nos a konfrontá poko retraso pa edifisio di Dove ku ta wòrdu renobá den momentunan aki. Pa no fin di novèmber nos ta premirá ku esaki lo ta abriendo su portanan ofisialmente, pero pa no stroba e trabounan e ora e siman ku ta bin aki ofisialmente e trahadornan di Departamento di Labor, esnan ku ta bai ekipá e Citgo Desk lo t'ei pa atendé e klientenan, e personanan ku ta interesá pa traha den e refineria of traha pa e kontratistanan. Ta importante pa nos menshoná tambe ku den henter e proseso aki na momento ku nos a mira e kantidat di kuponan di trabou ku ta bai habri, e kantidat di oportunidatnan ku esaki ta brinda pa e trahadornan lokal i partikularmente pa e hóbennan trahadornan lokal, nos a inisiá un proseso kual nos a notifiká tambe na un okashon anterior na prensa. Gobièrnu di Aruba a instituí un komishon pa lokual ta trata un programa di sertifikashon pa hóbennan pa nan por traha tambe den refineria. Na aña 2008 mi mester menshoná ku e sifra di desempleo bou di hóbennan tabata 28%. Nos ta premirá ku e tur e esfuersonan aki, tur e inisiativanan aki, ku pa aña 2017 esaki lo por bai bou di 14%, esei ta e meta ku nos tin nos dilanti, i pa kumpli ku e meta di stimulá mas trabou, stimulá mas empreo, empleo, garantisá tambe pa hóbennan ku terminá sierto áreanan tékniko na Aruba, mañan por traha den refineria. Mi mester menshoná ku ya kaba e rekomendashonnan ta wòrdu trahá pa pa medio di un komishon instituí di Ministerio di Asuntonan General, Ministerio di Edukashon i Enseñansa, Ministerio di Energia, naturalmente Ministerio di Labor i Ministerio di Trabou, konhuntamente ku un komishon tambe enkabesá pa señor Alvin Koolman, ta preparando e programa di sertifikashon pa den un luna di tempu nos inisiá ku e diferente programanan aki pa hóbennan ku ta terminá EPB, sektor tékniko, EPI, sektor tékniko, SPO, ku durante e reunion públiko den Parlamento a wòrdu inkluí tambe den e programa aki, i nos tin tambe openbare avondleergangen, hóbennan ku sierto spesialidat tékniko, sierto spesialidatnan, abilidatnan tékniko i sierto talentonan por mañan traha i garantisá un trabou den e refineria i asina kumpliendo ku e meta tambe pa pone mas hóbennan lokal den un funshon i garantisá nan stabilidat finansiero pa nan i nan famia. Ofisialmente e rekomendashonnan aki lo drenta shete di novèmber na gobièrnu pa asina inisiá e diferente programanan aki na unda ku lo bai has tin sierto kriterianan pa e hóbennan aki kumpli kuné i pa mañan nan por traha den e refineria di Aruba, den e caso aki den Citgo, sea directamente den e refineria o sea por medio di un contratista pa asina por haya experiencia y garantisa tambe cu e cuponan di trabounan aki lo wordo yena pa nos localnan. Tur e esfuerzonan aki nos ta haciendo pa uno, bo kier capitalisa riba un desaroyo grandi asina kinan, un desaroyo economico cu ya caba Nos a mustra riba diferente sifranan, impakto di 5% riba bo ekonomia, impakto di mas di 50% riba bo kuponan di trabou positivamente, e impakto tambe finansiero pa gobièrnu, e impakto pa bo stabilisá bo florin. Es desir, tur esakinan, esfuersonan ku nos ta hasiendo den e kaso aki, konhuntamente ku e otro ministerionan, ta pa garantisá e yunan di tera por tin tambe oportunidat pa traha den refineria. Un di e tareanan importante di e Citgo Desk ku nos lo ta instituendo ofisialmente shete di dies di òktober, otro siman, unda lo habri su portanan, Ta parti di arbeidsbemiddeling, na momento ku un kontratista internashonal òf un kontratista ta pidi pa trahadó internashonal, nos lo match esaki ku e sistema, e database ku nos tin di arubianonan, ku por tin sierto spesialidat pa traha den refineria, i asina nos ta match esakinan i informá e ora e kontratistanan ku nos tin persona lokal pa ehersitá e funshon i asina bo ta protehé tambe e merkado lokal pa no haya ku tin un desbalanse den esaki na momento ku bini trahadónan di afó. Si tin kualke pregunta? Si, señor minister. E recepcion ku a tuma lugá dia 10 di òktober na Hospital San Nicolas, pero a tuma lugá un recepcion den pasado kaba. Kon ku minister? Ah, tuma lugá kiko? Tin un registrashon a tuma lugá Ah, si. den pasado Online, si. kaba. Kiko ta e diferensia? Si, e registrashon inisial ku nos a habri ya kaba algun luna pasá, tabata un plataforma digital, ku ta online, unda ku tur personanan ku por a entregá nan CV's, por a manda nan elektrónikamente. A la bes, durante di proseso aki, sierto ambtenaar di DPL a kuminsá tuma registronan físiko tambe, persona trese nan CV, tur esakinan awor a pasa sentralisá den un database i ofisialmente, dia 10 di òktober, e lugá na unda trahadónan ku kisas no tin akseso na internet, òf ku no ta usa internet, no ta usa nan CV pa medio di internet, por físikamente bai entregá esaki awor na San Nicolas. Den kaso aki, nos ta kuminsá na postkantoor San Nicolas, den kurason di San Nicolas, serka di refineria, i despues, pa fin di novèmber, ofisialmente e ofisina lo ta situá na edifisio di DOF. Tin un bista ku realmente empleadonan lo kuminsá traha, sea direkto òf via kontratista? Direktamente, ya kaba empleadonan a pasa over bai pa e refineria. E un nobo den kaso aki, e proseso ta andando, nos ta kalkulá kisas pa e periodo di awor aki pa desèmber, lo bo tin tur trahadónan bèk trahando na refineria. Proseso di bidding a inisiá, proyektonan a kuminsá sali poko poko. E timing pa tur e proseso di bidding nos ta lagando naturalmente na Citgo, pero ya kaba nos a mira ku sierto di prosesonan ku a inisiá i poko poko bo ta bai yenando e kantidat di 2.500, 3.000 kupo di trabou aki durante e siguiente 2 aña. Ku tin un fecha eksakto ki dia e trahadónan lo drenta den servisio, mi no por duna awor aki, ta Citgo na momentonan ku ta bezig e proseso di bidding i poko poko nos lo mira si e kantidat di hende aki kuminsá traha ofisialmente i físikamente den refineria. Minister, e programa di sertifikashon ku lo kuminsá den luna, korekto? Korekto? No lo tuma lugá? Bon, tin diferente aspekto den e programa aki, tin aspekto di entrenamentu tékniko, ku bai tuma lugá den sierto área serka di refineria, pero e programa di sertifikashon e kursonan mes, lo tambe ta situá tambe den edifisio di Citgo Desk, na unda ku tambe edifisio di RDA lo ta situá, e refineria di Aruba, einan tin un sala grandi pa duna kursonan na diferente personanan i einan ta un kaminda unda aspektonan di teoria lo wòrdu duna, aspektonan práktiko lo wòrdu duna den área unda bo mester hasi e test tambe pa mira bo spesialidatnan. Masha danki. Felis siman. Bon dia, tur presente i sigur ku si. Mi servisio mi ta personalmente mas honrá pa e nombramentu aki ku promé direktor general di Refineria di Aruba. Ya ku Refineria di Aruba ta forma parti mas importante den e proseso, no solamente di rehabilitashon di refineria, ma tambe durante e operashon, durante aña di kontrato, promé parti di 5 aña i sigur ku ekstenshon di 10 aña despues. Awor ban kuminsá ku Lago na aña 1979, no, komo hóben semper nos pensaba ku e industria ta pa semper. I bo ingenuo semper ta kere esei ta berdat. I ku gran sorpresa ora ku nan a anunsiá siere na 84, mas e rumor ku a kore. Di manera, ban bisa, hopi para ku pensa kon ta posibel un industria ku ta pa semper por sera su porta. Despues bai Lago sera, bai traha na Kòrsou. I un par di tempu despues Shell Kòrsou tambe sera. I esei a pone mi komo personalmente mas interesá kiko ta e motibu ku siere di refineria industria grandi asina. I awor mi a hasi investigashon, research durante aña i tur e periodo di refineria ku a sera di aña 80 i despues pa ripará ku refineria ta meskos ku kualke negoshi. Si no ta gana placa, of su pronostico di no ta gana placa, e ta cera. Y lamentablemente, hoy biaha, mas cu nos tin tempo, 60 aña cu Lago y 70 aña cu Shell, e politico den nos gobierno di Antillas y di Aruba, no a wordo aconseha kico ta pasando den mundo di oil and gas. Y si nan tin un vision of un motibo cu nan por haya, nan ta sa cu Lago di aña 79 caba, tabata na peliger pa cera, y Shell sigur mescos. Nan tin amplio tempo pa prepara nan mes. Pero nos ta biba semper pensa cu e industria ta aki pa semper. Y asina ta asina tambe cu durante e ultimo casi 40 aña, perdi mes mas hopi di operacion. Y ora cu minister Mike de Meza yama pa forma parti, y prome cu 6 mes durante e periodo cu Valero ta mustra cu nan bay cera porta, mas dun'e hopi conseho y pesey el a yama mi aña pasa pa forma parti di e ekipo pa negocia cu Citgo. Y pesey mes awe para aki pa bisa cu mi ta bira prome director di RDA, un honor bastante grandi personalmente pa por bay vigila y e contrato cu nos a cera cu Citgo y make sure e operacion durante 5 aña. Refineria di Aruba tin un parti mas integral, mas importante. Y tambe zorg, por ehempel, durante e periodo di rehabilitacion, zorg pa delega, delibera cu Citgo durante usando nos experiencia pa haci manera debe ser. Si, por ehempel, nan bay haci di un forma cu no ta corecto, pasobra ta mas placa. Y nos tur sa cu esaki no necesariamente ta bon. Of start mas laat. Aruba cu start mas laat tambe ta resulta den un perdida pa Aruba. Kiermen, e refineria mester cuminsa opera mas liher posibel y pa asina por aporta na economia di Aruba. Segundo, nos mester zorg pa vigila e parti cu nos a bisa den contrato pa rehabilita manera debe ser, como un upgrader. Kiermen, e parti di gas cu nos bin, e parti di liña di gas mester bin Aruba. Kiermen, tur esey ta parti di RDA. Ademas, paralelamente, bo ta haya cu nos bay haci e lugar limpi. Nos tur cu sa cu pasa rond durante Coastal, El Paso, Valero, ta hopi scrap y hopi sushi cu ta riba tereno nan. RDA tambe ta coordina pa haci limpi, asina por duna area, cu nan di BSL pa parti di Zeewijk, bira un lugar cu por bira mañan cu nos por orguyosamente bisa habri pa por usa di un industria diferente. Y seguramente henter e limpiesa cu mi a bisa caba, mas bay coordina pa un forma mas responsabel pa ser corecto. Aparte di esey, nos ta papiando di parti di medio ambiente. E refineria bay aporta y opera e planta di un forma responsabel, no manera antes, ni durante Lago, Coastal, El Paso y Valero, so mes forma parti di esey. Hoy biaha cu maneho interno, no necesariamente ta awor asina manera debe ser. Y si no tin ley of no tin areglo na manera cu otro pais no tin, e compania no necesariamente ta haciendo. E motibo ta opera safe, pero no necesariamente safe manera debe ser. Kiermen, den contrato nos a pone mas cla con ta wordo haci. Y nan tambe RDA, hunto cu instancia di gobierno, instituto di gobierno, lo zorg pa wordo haci. Un di e cosnan tambe cu RDA lo bay focus e parti di biorefinery. Nos tambe lo bay trek voor, zorg pa wordo poni di forma cu nos vision cu nos tin. Y un otro parti, sigur cu ta, cu manera bo tende, Valero Marketing and Supply Aruba, ta forma parti di RDA, cu nos tambe mester zorg pa nan opera facilidad, mas debe ser safe y tambe financieramente guia nan, paso imagina bo mes cada 6 siman pa 8, ta 20 miyon di dollar na producto cu bo por cumpra. Y esey no ta bay manera zomaar, e operacion tambe mester wordo asina, aparte di certifica tur trahado, train constantemente y zorg pa opera. Cu tambe bira un operacion bastante corecto, asina pa wordo haci corectamente. Y aparte di esey, di rehabilitacion, RDA lo forma parti integral hunto cu Citgo, hunto cu e Departamento di Labor y Dimas, pa zorg pa nos mantene nos hende di trabou na Aruba, cu nace na Aruba, na trabou den Citgo. Dis pa menciona na final, ora Citgo, Valero a cera na 2012, Tabatin 595 pa 600 trahadó direktamente ku Valero i 350 indirekto ku ta ku kontratistanan lokal. Ke mi ta papiando di kasi 1000 trahadó. P'esei mi ta bisa ku si bo tende ku awor ki apenas tin 650 ku apliká via Citgo Desk, bo ta kere ku tin un gran kandidat ku ainda pa ser dor. E motibu nos no sa, por ta ku nan ta sképtiko, por ta nan ta warda awor. Ke men ami ta expect ku por lo menos 1200 pa 1300 hende mester ta den e apliká kaba pa por forma parti di e trabounan den Citgo. Aparte di esei tabatin ongeveer 1200 pa 1300 kontratistanan tempu ku Valero a terminá na 2011, 2012. Esei ta esunnan ku ta wòrdu importá. Ke men p'esei mi ta bisa ku apenas 600 hende, tin hopi hende eifonan ainda ku no a apliká i pone nan papel, ku ta mas importante pasobra nos por sa ken ta esunnan ku ta bini na remarke si un kontratista bisa ku mester bai importá trahadó. I mester tambe mester bisa ta kumsa topa hopi hende ku na edatnan di 60 aña ku nan ta kere ku nan no ta apliká pasobra nan kisa nan ta hopi bieu. E no tin, si bo ta salud, si bo ta wele pa traha, apliká. Vooral den e periodo aki djawo pa e 3 aña durante e rehabilitashon ku nos mester di alrededor di 3000 hende total pa traha den refineria. Tur e hendenan ku ta masha esensial pa wòrdu usa. Ta ora bira parti di operashonal ku mester 1000 hende, esei ta hendenan ku day in day out mester refineria. Esei ta esunnan ku nos ta bai train i zorg pa train ku nos ta papia di certification program. Tamen, finalisando, mi ta bisa nos hendenan lokal apliká na Citgo Desk, pone bo nòmber pa inventarisashon kuantu hende ta interesá den refineria i nos ta traha fuertemente pa make sure ku nos hendenan ta promé ku wòrdu poni na pia di trabou. I sigur un biaha mas ta un honor grandi pa forma parti i promé direktor di refineria di Aruba. Danki. Un pregunta. Bosnan lo enfoká mas riba esnan ku lo traha direktamente ku Citgo mes òf bosnan ta filtra hendenan manda nan tambe kontratista? Tur dos, tur dos ta. Si bo wak kon e rehabilitashon ta bai, si bo bisa e gran parti di, bo bisa por ehèmpel 600 ku Valero ta tin na final, un gran parti di mantenshon. E grupo ei na komienso bo ta bai via kontratista. Anto poko poko ora ku e rehabilitashon ta kabando, e grupo ei ta bai direktamente ku Citgo. Citgo na komienso lo hire mas tantu hendenan administrativo pa yuda den e programa di nan mesun hendenan òf di kompra. Despues e parti operashonal i parti final bo ta haya hendenan di mantenshon i eseinan ta bini den Citgo. I kontratista ta hire prinsipalmente hendenan mekániko, sivil, elektróniko, eléktriko pa bini den e refineria na komienso durante e rehabilitashon. Anto poko poko na final ta keda ongeveer un 800 pa 1000 trahadó direkto i indirekto ku Citgo. Oh, señor Koolman, ora ku e hendenan aki, manera ora ku tin un transfer di Valero, trahadónan ta bai kai bou di Citgo i esei ta traha vast, etcetera. Esun ku drenta wo via refineria di Aruba pa traha pa Citgo, nan lo bira vast òf via un kontrakt? No, refineria di Aruba no ta hire un hende. Ok. Citgo hire hendenan ku bosnan filtra via boso Citgo Desk. E nan lo traha via kontrato ku Citgo òf nan lo bira trahadó vast manera esnan ku di Valero ku a transfer pa? No, typisch esunnan ku a wòrdu getransfer ta direktamente bou Citgo sin periodo di prueba. Esunnan ku bin ku Citgo direktamente semper tin e promé 2 luna di prueba manera tin e leinan laboral, pero nan ta direktamente ku Citgo. Típikamente 2 luna simplemente pa hende ègt ku hasi kosnan deskabeyá no ta bai dor, pero si bo djis atendé bo trabou i bini bo ta bira vast mesora. Anto despues di esei ta bin e periodo grupo di hendenan ku ta bin ku e kontratista prinsipal i subkontractorsnan ku lo bin den e refineria. Señor Koolman, e kompania estatal Refineria di Aruba, e lo tin su personal tambe? Tin payroll Sí, sí, korektamente. I kuantu ta papiando mas o ménos? Totalmente na final, ora ta full operashonal, bo ta papiando alrededor di 20 hende ta trahando den e refineria di Aruba. Pasobra e refineria di Aruba su trabou i su responsabilidat primordial ta pa e lease ku ta biaha ku Citgo Aruba Refining hasi akuerdo di e kontraktnan ku nos a, e akuerdonan ku nos a establesí. Ke mi bo tin un gerente ku ta bai hasi solamente su focus ta operashonal, tin un gerente ku ta bai wak totalmente parti di medio ambiente i seguridat, tin un mas ku ta bini den e parti di tékniko. I un otro ta di integridat di e planta. Bo a bisa por ehèmpel si Citgo ora e hasi e rehabilitashon e mester manda rapòrt esei di akuerdonan kon el a hasi e rehabilitashon. E ta mustra nos kon el a hasi inspekshon, kita trabou na wòrdu hasi pasobra ta abo ta doño. Anto e gerente hunto ku dos inspektornan di hopi amplia eksperensia ta review ku berdaderamente nan a hasié korektamente i kada biaha nos ta bai den planta i wak si kon e ta wòrdu hasi. Tambe tin un gerente ku ta bai guia e proseso pa e biorefinery i renewable ku nos ta papiando di dje. I seguramente bo tin esun, bo a bisa kaba tékniko, pero e parti ei RDA ta bai focus kon e mundu industrial petrolero ta ta andando pa konsehá gobièrnu tambe kiko ta pasando den e mundu i kiko unda e ta bai. Un otro grupo ku ta importante ta un grupo di koordiná e parti di sertifikashon i training. Esei tambe ta su focus i sigur bo parti administrativo ku ta bai yuda VEMSA i parti di finansiero pa kumpra i benta di produktonan ku VEMSA ta hasi, sigur ku e wòrdu hasi responsablemente pa e sòrg pa e cash flow. Esei ta e grupo prinsipal ku ta bai RDA su operashon. Den e próksimo tres añanan tin un grupo ku ta yama e Special Project ku ta sòrg pa hasi e limpiesa total di e terenonan ku Citgo no ta bai usa ku ta bai over na pais Aruba pa asina duna bek na pais Aruba den un forma limpi pa wak pa industrianan nobo por bin ariba e terenonan ei. Ora ku señor Colma ta referí na Abensa, nos ta papiando di grupo trahadónan ku ta esun ku tabata enkargá di distribushon di e kombustibel na e pòmpnan di gasolin, esun di e aeropuerto, korekto? Korekto, si. Nan ta 37. Esei ta kai den e refineria di Aruba. Esei ta kai bou Vemsa, ku ta nos Valero a transfer shares Accionnan pa gobierno, anto gobierno a duna RDA pa oper'é pa cu nos experiencia. Cu e ta un compania aparte, e tin 37 trahador, nan tambe ta forma parti, e compania tambe ta forma parti di RDA. Ke men RDA su mes tin alrededor na operacion, bam bisa 20 hende, anto aparte VEMSA tin un 37 mas. Esun e grupo trahadornan, esun grupo trahador nos ta papiando di dje, señor Colman, Pasobra mi ta trese dilanti a base un deklarashon ku e lider sindikal di refineria a trese dilanti riba salbaguardiá nan derechonan. Nan derecho a wòrdu salbaguardiá? Esun ku tabata tin su su ao? Sigur ku si, pasobra e akuerdo ta ku bo mester, nan mester wòrdu tumi bèk. Nan, eigenlik nan ta parti dje kompania, ke nada no a kambia. E ta diferente den esun di ku a traha den e refineria. Nos solamente haya e akshonnan di VEMSA ke men tur kos keda na vigor, pero mi ta kere dor ku no tabatin reunionnan ekstenso durante negosiashonnan ku e sindikato i ku e trahadónan tabata e manera un insertidumbre kiko pasa. Pero mientras tanto nos a sinta ku e sindikato diskutí tur kos i nan a komprendé ku nan ningun di nan benefisio, salario, aña di servisio, nada di esei a wòrdu touch i nan lo keda mantené i vooral nos den e próksimo dianan nos ta bai sinta papia ku kada un di nan i un biaha mas mustra nan ku esei ta na vigor i vooral manera hopi hende no sa pa e fin di siman aki ta e prome payroll di VEMSA ku RDA i VEMSA mester zòrg p'e ke nos ta trahando diligentemente hasi esei den un smooth process. Permiti un ultimo pregunta. Permiti un ultimo pregunta, señor Colman. E ta un pregunta cu a keda sin contesta, esun cu mi a puntra e primer minister riba e inversionnan cu lo wordo haci inicialmente pa e refineria di parti di Citgo. Igualmente, señor Colman, mirando e mercado di combustibel petrolero, e lo keda un desafio pa nos refineria cu lo cuminsa opera pa locual ta e produccion di nan y con pa genera entradanan pa nan mes. E ta keda un desafio pa nan, mirando ku e presio kombustibel no a subi apesar ku paisnan ku e produktor a reuní pa purba di stagná un poko e produkshon pa wak si e presio ta subi, pero no a yega un konsenso. Loke ta pasa ta ku Aruba komo refineria ta bira un mehorador di krudo. Ke men e ta bira parti di produkshon di krudo, no parti di refinashon di krudo. Maske e nomber ta keda refineria di Aruba. Ke men e ora basikamente e preis di un krudo manera por ehèmpel extra heavy crude Ku ta e krudo di Orinoco. E ta un krudo ku bo no tin balor p'e. Su balor ta su gasto pa sak'er. I hopi studio bo wak ta wak rònt, e ta kosta apenas kuater dòler pa sak'é fe bou tera te na e porta di José. I si bo konta un dòler sinkuenta mas pa tres'é Aruba, ta sinku dòler sinkuenta ta kosta pa bin Aruba. E aparte di esei e operashon di Aruba pasa riba e proseso, Aruba ta bai kosta ongeveer seis dòler sinkuenta pa pas'é dor di refineria di Aruba. Ke bo ta bisa di 11 pa 12 dòler, esei ta e gasto pa kohe krudo pa ser produsí pa ser di Aruba. I si awoki nos ta hayando ku e krudo ta alrededor di 40, 45 dòler i e krudo sintétiko ku ta wòrdu bendí ta kosta ongeveer 7 dòler ménos ku esei. Ke bo tin un diferensia di kasi mas di 30 dòler kaba ku e ta bai generá. Ke mas tantu e preis subi, ta mas hopi nan gana. I p'esei mes durante henter e periodo ku krudo a kai hasta bou 30 dòler, Venezuela keda produsí, vooral e mehoradornan tabata esun ku ta gana plaka. Ke men si e business case pa Venezuela ta mas importante. So Venezuela no por produsí ningun barí extra di petróleo si no pasa dor mehorador di krudo. I p'esei Aruba ta asina importante, pasobra pa un mehorador di krudo manera Aruba pa e wòrdu konstruí djawo ta dura ongeveer 5 pa 7 aña i e ta kosta 7 biyon, 7 mil miyon dòler. Awor ku nan ta haya un fasilidat ku den 18 o 24 luna nan ta por kuminsá prosesá kaba i ta kosta ongeveer 500 miyon. Ke p'esei Aruba ta asina importante pa Citgo i pa henter e konsorsio di PDVSA. E invershon ku ta wòrdu hasi inisialmente, señor Koolman, komo ta papia kaba? Kuantu lo por inyekta inmediatamente pa pone a kuminsá den e proseso aki? Esei ta esun ku nan a bisa ta entre 500 pa 600 miyon dòler. Ademas di esei tin 200 miyon pa e liña di gas ku mester bini pa Aruba, ku en total bo ta haya esei. I awor aki, kuantu lo bo invertí inisialmente pa start e proseso pa kuminsá awor aki? Awor lo papia kaba un invershon di 300, 600 Di miyon? 600 miyon nan ta break it down. Okay? Inisialmente bo ta break it down paso si bo bisa na piek di trabou bo tin 3000 hende, tipikamente bo ta hayando di 300, di 600 miyon un 150 miyon den próksimo 6 luna. Okay? Pa 200 miyon i poko poko ta subi bai esei. Señor, señor, como toch de ons toch de party sale of FEMSA 40 miljoen 2017. Wat organisatie nog niet in claridad heeft. Wat spreken ze in sale of FEMSA? FEMSA, the shares nos a haya fi Valero. Pero e kompania mes, dor ku ta un kompania ku ta gana plaka, tin un cash flow i ku su fasilidat tin un value, balor ku ainda gobièrnu no a hay'é. El a hay'é pa un balor sero, anto el a duna RDA pa maneh'é. Anto si RDA disidí ku e kier, e mester paga gobièrnu su balor. I su balor aktual estimate ta 40 miyon ku loke promé minister a bisa. Ke men durante e periodo di 2017, ora nos oper'é aki, nos disidí ku nos kier bou RDA, nos mester paga gobièrnu 40 miyon pa sobre e ora ta bira di, doño di RDA. Si RDA bisa no, ta utilities ta bai oper'é, utilities mester paga gobièrnu e 40 miyon. Esei ta e verschil. Nos a papia di sale, nos a papia di gobièrnu ta esun ku ta bende. Korekto, si. Ok, ja, ok, thank you. Alright. En toch nog un otro punto pa menshoná ku refineria tambe su kualke kompania si no tin ganashi, si su bota dan. Den kaso ku gobièrnu sera un lease contract di 5 aña ku espasio pa yega 25 aña, bo tin garantia ku e ganashi lo sigui riba e mesun nivel den tur aña? Sigur, so bo wak e preis di krudo ta bai subi i vooral bo wak ku Venezuela su krudo tradishonal ta kabando, ta krudo pisá so e tin. I esei ta hasi ku Aruba, dje si imaginá bo mes, aktualmente e reservanan total di Venezuela ta 600 mil miyon barí, di 600 miyon i 300 mil miyon ta rekuperabel. Si bo dividí 300, awor ku mehorador di krudo ku Aruba i huntu ku kuater garantia ta bira di 800 mil barí pa dia. Si bo dividí esei pa durante di 300 mil miyon, bo ta papia un tiki mas ku 1000 aña di produkshon di vèlt. Ke men si tur kos bai bon, bo oper'é debe ser i bo hasié, pa hopi tempu e refineria di Aruba lo keda komo mehorador di krudo, pasobra mañan bo ta haya zomaar e kompania Venezuela ta bisa mi ta ser'é pa pasobra anto mi ta konstruí un fasilidat ku bo tin kaba ku ta 15, 20 biaha asina hopi. Ke men ègt e ta un partnership hopi interesante. Ta nos a disidí personalmente no ekstendé e kontrat mas ku 25 aña, pasobra aki 25 aña nos yunan mester wak evaluá si berdaderamente nan ke keda den direkshon ei i asta por negoshá mihor inisiativanan i mihor benefisionan pa pais Aruba. Pues e ganashi lo keda riba mesun nivel di E, e ta dependé di e preis di krudo. Djis esei bo ta haya. Korekto. Korekto, si. Sabe? Un dia, djasabra ultimo pa djesosor di anochi, ku ta ta promé di òktober, tur e akuerdonan ku Citgo a bira vigente, komo tambe esunnan ku Valero. Esei ta ta eksaktamente kasi un aña despues ku gobièrnu di Aruba a firma e MOU ku Citgo pa por rehabilitá e refineria i sigui operá e terminal. Nos a yega na un punto kulminante dia promé di òktober unda ku tur kos a pasa over di Valero pa Aruba i outomátikamente e leasenan a kuminsá di pais Aruba via RDA pa Citgo Aruba Refinery. I di bèrdat e manera mi a bisa kaba ta ta un trayektoria hopi largo, un trayektoria ku manera nos a bisa ni un horkan por a stòp e i esei tambe ta ilustrá e determinashon i e kompromiso di Prome ku tur hende Minister de Meza ku a kere den e proyekto aki i tambe e ekipo negoshador, e ekipo tékniko, nos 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 konseheronan tambe ku a apoyá pero tambe p'e banda di Citgo. Citgo a mustra for di promé dia un commitment hopi grandi pa ku e proyekto aki i mi no kier keda sin menshoná Valero. Valero a demostrá un corporate citizenship masha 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 grandi, masha eksepshonal mes i a ku hopi profeshonalismo nos a konkluí e eigenlijk e relashon ku un partner di Aruba pa hopi aña di un manera ku tur partido ta ta hopi kontento kuné. Entonces Valero ta ta satisfecho di kon a conclui nan operacionnan kinan. Nan a haña e clean exit. Pais Aruba tabata a ricibi eigenlijk e refineria y un settlement sum cu Minister President a bay riba dje caba y Valero, sorry, Citgo tabata tin e refineria na su disposicion pa opere. Ya aki a kaba e negosiashonnan a kuminsá for for di 2014 i aparte di e e kontribushon na ekonomia pero esaki sigur lo signifiká un empuhe masha grandi mes pa e área di San Nicolas i i e akuerdo aki ku Citgo e ta the best of both worlds. E ta un refineria, e ta un empresa ku ta kontribuí te ku dje 5% di nos GDP pero tambe Nos un di exigencianan cu nos ta tin ta e parti medioambiental, cu e ta cumpli cu normanan moderno di medio ambiente, pero tambe ta forma parti di nos gateway. Aruba profila su mes, despues di e cierre di e refineria, el a profila su mes como un brug di negoshi pa Latinoamerica entre y Europa, y nos kier pa Citgo tambe forma parti di esey. E proyecto di Alga Marino tambe ta un proyecto cu hunto ku TNO i Universidat di Wageningen huntu ku e Citgo su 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 departamentonan di sientífiko lo kooperá. K'esei manera nos a akordá Citgo lo kontribuí ku 50% di e di e proyekto ei. Mi awor aki nos no por mira nada tras riba kualke negosiashon, kualke akuerdo mas. Awor ki ta padilanti nos tin wak. Hopi padilanti nos mester wak un relashon di trabou, un partnership stratégiko di di diesinku aña i pa tur loke ta trata e negoshashonnan tur kos a konkluí dia promé di òktober 2016 ku ta ta djasabra. Ariba papel, si bo ta den control di e refineria ora aki, fisicamente nan tei caba, bo di ki tempo nan tei, kico nan ta haciendo ora aki? For di dia prome di october nan tei caba, Minister Croes a indica caba, e empleadonan cu ta ta emplea pa Valero Aruba Refinery a pasa automaticamente over pa Citgo. Tur hende haya nan badge, esey tambe por cierto ta algo cu nos mester a regla pasobra obviamente prome di augustus e empleadonan di Valero Marketing and Sales no ta ta empleado di Valero mas. Dus nan no ta ta forma parti, dus mester a regla pa nan tambe por tin acceso como un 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 tercero a partir di prome di augustus pa nos por a sigui suministra gasolin y combustibel pa e mercado local y pa aeropuerto tambe. Señor, señor Adams, ki dia e e sign di Valero lo cambia pa Señor Citgo? Si, justamente dia shete di october Citgo a indica cu nan lo haci e develo di e di e sign oficial. Obviamente, den practica pa tur e signage di Valero nos a acorda un periodo di mas o menos tres siman cu nos mester kita tur e signsnan di Valero. Nos a drenta den un branding agreement, of RDA a drenta den un branding agreement cu Citgo, unda cu lo reemplaza e signage cu nos conoce, cu a acompaña nos pa casi mas cu 20 aña. y cu nos lo conoce colornan nobo den e, pa loke ta trata e mercado di, di combustible. Si, nos a invita cu punto asina, ta inclui e pomp di gasolina, pero realmente mi ta obviamente sign cu ta wak na entrada, esey mi ta. Si esey tambe wordo cambia, esey nos tin un periodo pa por cambia nan, tur e logo nan di Valero pa cambia nan pa logo di Citgo.